APSC asatlang along Longkumar Timung Ranks toxic si chepalong dunsi longri aphan nongme kevan pi Bokhajan subdivision ke parlo balipatha rong pangbong amikar kalitang hemai timung lapen rekha APSC po Longkumar Timung alang linon headjong Assam Public Service Commission along satlang ke tokdun along Financial Management Officer mate pathek pen FMO ahin chepaon dunsi api apo lapen longri aphan nongme wan pilu sonse Assam Public Service Commission pen wo signify clear ni satlang ang thek baklang ponlo la solong alang li rank toxic si chepalong dunsi Financial Management Officer mate pathek pen Junior Grade 2 Housing and Urban Affair ang hoy chepalong dunlo adun thu KSA Central Committee chunbang desoi teron la penari asang huan parta hanjang lang so press club along pherangke do ana tum chelang se Longkumar Timung aphan manpeng ke do karibia poho pen archupon hanjang lang so pera egyptian rong pinang ke palia birta malong news ilitum alang litum kapor hibang dedication plus इनके ला स्टडी मटेरियल्स ना लोंके कोचिंग इलिटुम कार्बिंग लोंग पेना कोचिंग फ्री कोचिंग ता डोपिक अलांग लिटुम हाई आवर साइटा एंदुनांग को ला पेंजोंग सी उन्दुंदे पुलोते इलिटुम नॉन बांके इंटरनेट जुग दी इंटरनेट जुग पर फ्री कोर्स डोपिक असिल हाई आवर साइटा अलांग लिटुम चु एंदुन पेन दुते जोंग सी निंग माथा ए निंग पिने पते किउन ए सागे कली कुसिनि माथा पर असे ओवे किमी तुम हंता निली आंसु से अलांग लिटुम ता प्रांग के दाइम फाना हिरजुमी पेन प्रोंथुट मिली हिल पे isi kopai mi pen nilitum karbilo charlie so la pen la solong isi kopai mi pen do tholang hanjang long so press club la pen pherang che bitong tom pen peni nilitum isi ningkarong pen ladak nilitum dem temung rong rong pangbong di lao jana long nilitum peni nang ko homri wang lo ko pipo se na ko homri nang ko malam thege la ke non hejong nilitum akorte lo Longkumar Timung la langli ma lo alangli APSC long langli la bangso exam je pon don mate waiwa je pon don pen langli si nongme ele tom bhan nangwan pe son lo si la puson tha ke dam tang por ben na penang ana karbi riso jang tom la puson je pon bondolo woi phi sita me ele tom ansu se donang la ele tom karbi long son langdam plong te nilikai ke ta puwe ele tom kenang son nai nai la ke civil service long da ele tom lang nang ji langdam plong te APSC long plong de litum la Assam Civil Service ta dolo Assam Police Service ta dolo si exam da graduate officer ke man phan direct recruitment plong te APSC long ba se dolo si la so teng plong te litum ke dam tang por ben litum chini ne da ta hai lo penang ana wi ke mitum seta ke wang jilang ani mapini benang par bang ke litum on ana bang ke la hai long abar sai litum chu enon bek nan ji peni litum han son la puson ko pai ke me pen litum han nong me na wan pi lage nilitum karbi lo charlia songmenta alangli phan churu par piglo ke bang jelang ani ansu se ke claim ke dam ke meji phan alangli phan ta me nilitum mahen bename hyojo me pidon pila litum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta